Vhathu vha zwi ḓivhi uri ndi 45. O ibva kule ndiri ro fhira mipfa. Vho dinwa ngo nyadza vha ḓo lifhiswa. Welcome, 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 welcome kha side dzoṱhe. Ndi khou vha ṱanganedza kha Obreaction. Ndo vhuya na iṅwe reaction futhi, iṅwe reaction futhi futhi futhi. Heyi ndi ya kana vha hayani, ndi ya Easy SA o feature Trustic, ipfhi Fhulufhelo Ḽanga. Zwine theke hupfhi yo itelwa like hezwi zwithu zwa dzi corona na mini na zwoṱhe. Let's stay safe, muṅwe na muṅwe avhe safe, ri shume zwavhuḓi. So this is the song, vhathu vha hashu. Thi tou na mafhungo manzhi ndo nyaga u amba, a ri pfhe. Randzalama iwe ne mulalo, iwe muḓadza shango, ndi ya u huwelela, ndi vhea fhulufhelo ḽoṱhe kha iwe, a u kundwi nga malwadze, u mutei wa malwanzhe. Dzari shango kheli ḽo ima nga milenzhe, zwi ṱoḓa vhone. Dzari malwadze kheya a fhedzisela tshitshavha, zwi ṱoḓa vhone. Ndi vhea fhulufhelo ḽanga kha iwe, ndi laṱa fhulufhelo ḽanga kha iwe, ndi vhea. Okay guys, wow, this is a gem. Voice iko bulenda. Eish, but eish, this is a gem right here. Hey, ndi gem he. Okay, hola o thoma u imba ndi Easy SA. I think hoyo na khou ḓa zwino Trustic. Ndi khou tou ipfa voice Trustic. Hafha ho ṱangana vhaimbi vhukuma, vhaimbi vha biko. By the way, hola Easy Face ndi ene wo imba khola luimbo lwa vha Pholo. Hola luimbo lwa lufuno lu ya ḓifha, lu ya takadza, vhudzisani vha Pholo. Ndi ene o imba luimbo hanefhaḽa. So yeah, ndo zwi pfa dzi voice dzo mamaredziwa, voice dza hone khou tou suvhiwa hafha zwavhuḓi but. Na Yesu ningi yange olugosa Yesu. Nako ku voice nga fhasi iwe kaiwe, a thi zo khou pfa nga nṋe ndo thena. Hey, ku danger, ku dangerous, ku dangerous, ku danger nga maanḓa. Yeah. Oh, yeah. Hu na vhathu vho fhiwa dzimpho dzo imba hafho nnḓa, hu na vhathu vho fhiwa dzimpho dzo imba. Luimbo lwo lwa Easy Fa Easy SA ana Trustic. Ndi luṅwe lwa luimbo lwa maṱhakheni nga maanḓa, ndi luṅwe lwa luimbo lwa maṱhakheni nga maanḓa. Vhathu kana vha khou imba zwavhuḓi, ho vha na u imbeleliwa zwavhuḓi, zwino takadza nga mbilu na muya. Luimbo lwonolu nṋe ndi nga lufha 9 out of 10. Yeah, 9 out of 10. Yeah, this is a track. Ndi soko pfha uri na mafhungo manzhi ane nda nga amba, ho vha ṱangana uri no kona u imba and dzi nyimbo dzi voice dza khou blenda zwavhuḓi badi. Nda khou funa kuḽa ku voice kandi fantastic khaiwe, I was loving that and nda khou zwi funa nga mbilu na muya. So keep it up, boys. Ndi zwiṅwe zwithu zwa maṱhakheni nga maanḓa, ndi khou pfha ndo lufuna vhula luimbo, ndo lufuna nga maanḓa. So arali na zwiṅwe vha khou pfha uri vha nyaga ndi tshi improve khazwo kana ndi tshi zwi litsha kana ndi tshi engedza khazwo, vha ḓo mbudza, vha nga nkwama kha 079 304 3503 kana vha ḓi to ṅwala hanefha kha comment fhasi, okay, khou vhona zwithu zwo nga sa hezwi na hezwi na hezwi. I think zwi ḓo ḓivha zwi khou thusa nṋe ndi aluwe na vhone vha aluwe. And arali ni khou nyaga uri ni vhe guest, muthu ane a ḓa vha correct na nṋe hanefha, nazwo ni nga mbudza, ri nga zwi arrange. So yeah, that's the reaction for today. Easy SA FT ṅwana wa Trustic, ipfi fhulufhelo ḽanga, ndi track ḓo zwi vhona Iwe mudzadza shango.